Da se pomolimo. Blagosloven Bog naš, svakda sad i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji, kao što i na nebu. Hleba nasutni daj nam danas i oprosti nam zemlje naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Jer je carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sad i uvek i u vekove vekova. Amin. Krasotu Boženjem slavi Božija, po njemže tomu blago ugodil si, i poručeni ti talan dobre vozdjela u sudu bil jesi. Po njemže i poti zasja do krove, o to nužde i mazdu boljezni tvojih, jako mučenik prijal jesi od Hrista Boga, Jegože moli spasti sja, pojušćim tja Lazare. Gospodu se pomolimo. Gospode, ti se reči, što nam se vrši na rednju zemlja, koji izgleda zanoste podvezu podobi hranu našu, ti si učini da su tri mladići i prorok Danilom ranjeni semljem, u Vavilonu bili svetlim lica da mi hode veliku raspraši, ti sam sve, blagicare, blagoslovi semena vas raznim plodovima i svetvine koji budu jeli njih, jer sluge tvoje prenasušao slavu tvoju čast, svetu velikom učenika kneza Lazara i spomenuli ti preminuša blagočestio i veri, ispuni blagi, sve spasonosne molbe, onoma koje lepo spremiše ovo ispomen vrše, i daj im da se slađu veći dovara tvojih molitva, preše larke naše, blagdajci Hristu Djeve Marije, i svetu velikom učenika kneza Lazara, ti ispomen vrše, mi svetih tvojih, da ti blagosiljaš i osvećuj sve i sva, Bože naši tebi slavu zasimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i u vekove vekova. Gospode Ise Hriste Bože naš, blagoslovi hleb i vino, esi svet, da sad i uvijek i u vekove vekova. U slavu i čast svetog velikog mučenika kneza Lazara, čim molitvama primi se, daj Gospode žrtvu, na nebesu tvoj žrtvenik. Amin. Evo tu je sa sveštenika vrši ovaj obred. Svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. A dođite ovamo, ako ste stigli, samo tu iza ovog crvenog krsta, vidjet ćeš gde je. Ma dođite ovamo, da šta vam ne dođite ovamo, ajde, čao. Dođite narode. Slava Tebje, Hriste Bože, apostolom, pohvalom, mučenikom radovanije, i že propovje Trojica jedinosušnaja. Isaije likuj, djeva imje očevnje, i rodi sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, Vostok imja jemu, Jegože veličajuše djevu blažajem. Samo malo prelomimo. Hristos između nas, jesti i viče. Hristos između nas, jesti i viče. Pomili nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Još se molimo za sve članove ovog udruženja, za stanovnike Rakovice, za srodnike, prijatelji njihove, za milost Božju, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Jer si milostivi, čovjekoljubiv Bog, i tebi slavu, blagodarenje i poklonjenju uznosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sad i uvek i u vekove vekova. Amin. Sad usima usnuvi pravednika u pokoj spase, duše slugu tvojih, čuvajući ih u blaženom životu,
koji je u tebi čovekoljubče. U počivalištu tome, Gospode, gde počivaju svi tvoji svetitelji. Šta mi radiš, šta ste ovo tamo? Upokoji duše slugu tvojih, jer si ti jedini čovekoljub. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, ti jesi Bog koji si išao i oslobodio okova sužnje. Sami duše slugu tvojih upokoj Spasitelju. Sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Jedina čista i neporočena djevo, koja si Bogave seme narodila, moli da se spasu duše slugu tvojih. Pomili nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Doš se, molimo za upokojenje duša u sunih slugu Božih, Gorana, Žimana, Dušana, Mileta, Bojana, Željka, Saše, Zorana, Dimitrija, Branislava, Aleksandra, Branislava, Milana, Staniše, Ilije, Radovana, Neđe, Milana, Gorana, Bodina, Dejana, Dragana, Zorana, Milana, Nenada, Ivana, Aleksandra, Saše, Mihajla, Slobodana, Petra, Aleksandra, Đorđa, Milorada, Mirka, Zorana, Nebojša, Ivana, Nikole, Zorana, Željka, Vasa, Mireta, Dragana, Mila i Zorana, i da se oprosti svaki greh i negodnji. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. A Gospod Bog naš, nastani duše njihove gde pravednici počivaju. Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj. Milost Božju, carstvo nebesko i oproštaj grehova njihovih od Krista bezbednog, Cara i Boga našega, molimo. Podaj, Gospode. Gospodu se pomolimo. Gospode, pomiluj. Bože, duhove i svakoga tela koji si smrt satru i đavola pobedio, život svetu tvome darovao, ti sam, Gospodu, pokoj duše ustulih slugu tvojih, Gorana, Džimana, Dušana, Mileta, Bojana, Željka, Saše, Zorana, Dimitrija, Branislava, Aleksandra, Branislava, Milana, Staniše, Ilije, Radovana, Neđa, Milana, Gorana, Bodina, Dejana, Dragana, Zorana, Milana, Nenada, Ivana, Aleksandra, Saše, Mihajla, Slobodana, Petra, Aleksandra, Đorđa, Milorada, Mirka, Zorana, Nebojše, Ivana, Nikole, Zorana, Željka, Vasa, Mileta, Dragana, Mila i Zorana, u mestu svetlom, u mestu cvetom, u mestu odmora odakle, odbeže svaki bol, tuga i uzdisanje, svaki greh što su učinili reči ili delom ili mišlju, kao blagi čovjekoljubiv Bog, oprosti im, jer nema čovjeka da živi da ne greši, ti si jedini bez greha, pravda je tvoja pravda večna i reči tvoja istina, gdje si ti vaskrsenje, život i pokoj, ustunih slugu tvojih ovdje pomenutih, niste Bože naši, tebi slavu uzdasimo, bilo sa bezpočenim tvojim ocem i presvetim i blagim, životvorim tvojim duhom, sada i u vekove vekova. U blaženom uspenju vešli pokoj podaj, Gospode, dušama usunih slugu tvojih, Goranu, Džimanu, Dušanu, Miletu, Bojanu, Željku, Saši, Zoranu, Dimitriju, Branislavu, Aleksandru, Branislavu, Milanu, Staniši, ili Radovanu, Neđu, Milanu, Goranu, Bodinu, Dejanu, Draganu, Zoranu, Milanu, Neradu, Ivanu, Aleksandru, Saši, Mihajlu, Slobodanu, Petru, Aleksandru, Đorđu, Miloradu, Mirku, Zoranu, Nebojši, Ivanu, Nikoli, Zoranu, Željku, Vasu, Miletu, Draganu, Milu i Zoranu, i Sotorim ješuju pamjat. Večerin pokoj i Bog duše da prosti. Pomolili smo se za one koji su nam omogućili da se danas sakupimo ovde i da se setimo i njih i da proslavimo naše zaštitnika Kneza Lazara. Da vas pozdravim sve onim pozdravima jevrejskim koji je uvijek bio do godine u Jerusalimu, eto ja vama da kažem do godine na Kosovu, ako Bog da. Srpskome koji je uvijek bilo i bit će. Amin Bože. Dakle, dobro, može.
Sa Kosova zora sviće, sviće, sviće novi dan. Građanica sa u sjaju dočekuje Vidovdan. Da ne dođe Oj, vamo, Kosovo, samo dođe vamo. Kosovo, zemljo moja voljena, Važi to. zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša, zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša, sve delije od Srbije, svakom srce ponosno, koji ljubi zemlju svoju, gazi mestan Kosovom. Oj, Kosovo, Kosovo, zemlja moja voljena, zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša, zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša, Srbadija kliče cela, ne damo te Kosovo, to je naše uvek bilo, od davnina ostalo. Oj, Kosovo, Kosovo, zemlja moja voljena, zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša, zemljo slavnih vitezova Lazara i Miloša. Opomena. Ovo nije plać matere čovekove, ni materinog sina. Ovde se ne kune, niti zaklinje. Ovo je nevešta vid zlatne molitve Jefimine usred Bosnije. Ovo su zvona za Gračanice, pričest sred polja gde se kosovi leju. Na ovoj kneževoj večeri svaka je rima na vidovdanskom velegu. Tu, u gluvilu noći, pred novi nevid dana zanemi kukavica zov i sitnica krvava teče. Na tren samo da se u svakodnevnici nošeni prepoznamo. Jesmo li kosci ili smo pokošeni? Ovo nije plać matere čovekove ni materinog sina. Od svih kletvi samo je kneževa pala. Ovo nije pesmarica mojih pradedova. Ovo je opomena vetrova koji skidaju prašinu sa gusala. Hvala. Voj devojke, bostan posejal, jale, jale, bostan posejale. Gorom dinje, dinje, dolom lubenic, nice, nice, dolom lubenice. A u sredu, pitome ružice, žice, pitome ružice. Navadi di se, momčene ženje, njeno, njeno, momčene ženjeno. Ufatiš, tiše, tiše, momčene ženje, njeno, njeno, momčene ženjeno. Na ovoj spomen ploči
navedena su imena 50-torice poginuli boraca u ratovima na prostorima bivše SFRJ od 1991. do 1999. godine. Svi poginuli sa teritorije Rakovice. Na teritoriji Srbije rođen je 31 poginuli borac ili 62%. Od toga u Beogradu je rođeno 18, u Zemunu 4, 9 u drugim mestima Srbije. Na Kosovu i Metohiji rođena su trojica, jedan u Lipljanu, jedan u Prizrenu, jedan u Kosovskoj Vikini. U Vojvodini je rođen jedan u Miletićevu. Na teritoriji uže Srbije rođena su petorica sa ove ploče, jedan iz Užica, jedan selo Zvonce kod Babuštice, jedan iz Kladova, jedan iz Požarevca i jedan iz sela Dojinovići. U Hrvatskoj je rođeno 13 poginulih boraca sa ove ploče, 2 iz Drniša, po jedan iz Našica, Karadžićeva, Doljana, Kričke, Divosela, Paklenice, Kladova, Jagodnje, Gornje, Zelengrada i Gračaca. U Bosni i Hercegovini rođena su petorica boraca, 2 u Sarajevu, a po jedan u Skender Vakufu i u Goražu. U Crnoj Gori rođen je jedan u Mojkovcu. Poginuli na ratištu ukupno su proveli 13.910 dana. U proceku svaki poginuli proveo je po 278 dana. Prosečna starost svih poginuli je 32 godine. Najstariji je poginuo, imao je 63 godine života. Najmlađi poginuli sa ove ploče bio je vojnik na odsluženju vojnog roka. Na dan pogibije imao je 18 godina i 7 mjeseci. U 91. godini poginulo je 16, u 92. 9, u 93. 5, u 94. 2, u 95. 5, u 98. 1 i u 99. 12. Na prostoru RSK i Hrvatske poginula su 23 borca sa ove ploče. Na prostoru Bosne i Hercegovine 13, na prostoru Kosova 7, na teritoriji Beograda 5, u Nišu 1, u Crnoj Gori 1. Među poginulim je 19 dobrovoljaca. Petorica su pripadnici rezervnog sastava, petorica su vojnici na odsluženju vojnog roka, petorica su profesionalna vojna lica, petorica su poginuli kao pripadnici Srpske vojske Krajine, trojica Vojske Republike Srpske, 6 pripadnici MUP-a Srbije i 3 su poginula u toku bombardovanja RTS, Radio televizije Srbije. Među poginuli je 31 oženjen, 19 neoženjenih. Iza poginuli ostalo je 55 dece siročadi. Poginuli sa ove ploče sahranjeni su na 27 grobalja. Za jednog se ne zna gde je sahranjen. Po jedan je sahranjen na 21 groblju. U Beogradu je sahranjeno 26, na Orlovači 13, na Novom groblju 5, po 3 su sahranjena na Topčiderskom groblju i groblju u Resniku, jedan je sahranjen ovde na Manastirskom groblju, a jedan na Novom Bežaniškom groblju. U ime svi oni koji su ratovali na prostorima bivše SFRJ, treba ukazati i na neki možda i sraman odnos, neki koji su obavezni da poštuju, a ne poštuju poginule. Ja bih rekao toliko. Hvala. Usnila je dubok sanak sa Kosova raga, pa se svome milom dragom u narušju jada, pa se svome milom dragom u narušju jada. Hej, dragi, dragi, Božurove sadi, ja ću vodu, a ti korene izniknu mladi, ja ću vodu, a ti korene izniknu mladi. Da procveta ravno polje oko
da pastir ispod greda u frulu zasvira, i da pastir ispod greda u frulu zasvira. Hej, dragi, dragi, božurove sadi, ja ću vodu, a ti korene izniknu mladi, ja ću vodu, a ti korene izniknu mladi. Hvala. Samo malo sveću. Aj sad ja, sad šta mi se?